Февраль шӧрын юркарын муніс Коми войтыр ӧтмунӧмлӧн 12-ӧд съезд. Коми общественность тайӧ лунъясӧ шызьыліс. Гаралісны, мый лои вӧчӧма бӧръя каднас, кутшӧм вежсьӧмъяс лоины ӧтмунӧмлӧн водзмӧстчӧм отсӧгӧн и мый виччысьны, кутшӧм вӧзйӧмъяс сетасны сёрнитысь делегатъяс. Коми войтыр ӧтмунӧм ассьыс медводдза воськовъяс вӧчис колян нэмса 80-ӧд вояс помын. Юркарын медводз вӧлі лӧсьӧдӧма творческӧй да наука интеллигенцияӧн коми котыр ӧтувтчӧм. Колӧ пасйыны, мый татшӧм нима котырыс вӧліс нин 20-ӧд воясӧ. Сэки Коми Республика формальнӧя эз на вӧв. Усть-Сысольск пырис Вӧлӧгда губернияӧ. Но кадыс вежсис, и йӧз пондісны гызьыны. Заводитісны лэптыны юалӧмъяс асшӧр государство лӧсьӧдӧм йылысь. Сыктывкар. 11 января 1991 года начал работу Первый съезд коми народа. Мӧдысь коми йӧз кыпӧдчисны колян нэмса 90-ӧд воясӧ, перестройка дырйи. Коми котыр ӧтувтчӧмлӧн медшӧр могӧн лои коми кыв, культура да оласног, вӧр-ва видзӧм сӧвмӧдӧм. Коми войтырӧс кыдзи этносӧс видзӧм. Сійӧ кадӧ коми кыв велӧдлісны сӧмын республикаса сиктса школаясын. Эз вӧвны культура, оласног видзан да сӧвмӧдан уджтасъяс. Сыктывкар бӧрын пырысьтӧм-пыр лои лӧсьӧдӧма ӧтувтчӧмлӧн юкӧнъяс мукӧд кар-районъясын. Лои гӧгӧрвоана, мый вермӧмъяс позяс шедӧдны сӧмын ӧтув босьтчӧмӧн. Слово для приветствия предоставляется товарищу Спиридонову Юрию Алексеевичу, председателю Верховного Совета Коми ССР. Я от имени Президиума нашей республики приветствую делегатов и гостей Первого съезда коми народа. На этом съезде предстоит решить важнейшие вопросы значительно большего порядка, чем это было 70 лет назад. Как в это трудное время объединить? Куда направить усилия народа, проживающего в республике, заявивший о своём суверенитете, для решения сложнейших экономических проблем, развития национальной культуры, улучшения всех сторон жизни населения? Кадыс вӧлі дзик мӧдпалас. И кадыс вӧлі корӧ кыдзкӧ, сы пӧрӧ, кор мунісны уна пӧлӧс сёрнияс, кыдзи овны водзвылӧ, а петіс сёрниыс и коми войтыр йылысь. И историяын нин вӧліс коми котыр 20-ӧд воясын. Историкъяс сійӧ вӧлі помнитӧны, и миян гижысьяс тӧдӧны вӧлі сы йылысь. И найӧ да медводдзаӧн заводитісны сёрнисӧ, вот, мый колӧ бы миянлы тоже ӧні ӧтувтчыны. Но олӧмыс петкӧдліс, мый тайӧ вӧлі колана тор, сы вӧсна мый тайӧ ӧтувтчӧмыс сетіс уна позянлун вӧчны миян олӧмӧ, пыртӧдны сійӧ жӧ кывтӧ, сійӧ жӧ видзӧдлыны мӧд боксянь, сійӧ жӧ культура вылӧ. Миян театрыд вӧчсис сэки, миян вӧчсис финн-йӧгра шӧрин, миян вӧчсис мукӧд торъяс. Медводз чукӧртчӧмъяссӧ нуӧдлісны кык вонас ӧтчыд. Ӧні съезд мунӧ ӧтчыд нёль вонас. Но кар-районъясын быд во нуӧдсьӧны конференцияяс, кытчӧ пырӧдчӧны веськӧдлысьяс, йӧз, кодъяслы абу веськодь Коми мулӧн аскиа луныс. Бӧръя 15 восӧ конференцияяс вылын помшуӧмъяс серти вынсьӧдӧны торъя уджтасъяс. Кывкӧртӧдана да бӧрйысяна конференцияяс мунісны кызвыннас быд кар-районын во помасигӧн на. Юркарын тавося съезд вылын сёрниыс муніс сы йылысь, мый лои вӧчӧма бӧръя нёль вонас. Таысь кындзи лои бӧрйӧма ыджыд съезд вылӧ 50 делегатӧс. Миян нёль во чӧжся резолюциясӧ пырис сэтшӧм уна юалӧм, мый быд торйысь кӧ висьтавлыны, тайӧ босьтас некымын час кадсӧ сӧмын. Вот, а медшӧрсӧ кутам висьтавны проблемаяс кузя. Вот шуам, бать-мамкӧд удж, медым коми кывсӧ видзны школаясын, кутшӧм удж нуӧдім, медым йӧзыслысь аскылӧмсӧ кыпӧдны, медым коми кывйыс юргис Сыктывкарын. Ме чайта, мый лоасны экология юалӧмъяс да кыв кузя юалӧмъясыс век на кольӧма, дерт, сійӧ тшӧтш лоӧ лэптӧма. Но тайӧ зэв бур площадка, сэтшӧм, мый чукӧртчӧны ведь и йӧз, коми йӧз, и не сӧмын коми йӧз, кыдзи ми аддзам, да, и власть бердса йӧз, и ӧтув кутам сёрнитны став дойяс йывсьыс. Ме кута сёрнитны образование йылысь. Висьталас, тӧданныд, мый вӧлі миян зэв гажа, зіль, мича финно-угорскӧй факультет. Ӧні нинӧм абу университетад. Вот тайӧ вопроссӧ колӧ зэв ёна сёрнитны, та йылысь колӧ мӧвпавны, вӧчны зэв бура программа и вӧчны финно-угорскӧй институт. Мыйла? эм куим морт и куим кутшӧмкӧ визь, мый колӧ миянлы зэв ёна разӧдны. Тайӧ семья, образование и колӧ активнӧя пыртны политикаӧ, колӧ дасьтыны политическӧй активнӧй том йӧз. Талун унаӧн, гашкӧ, оз гӧгӧрвоны, кутшӧм удж вӧчӧ Коми войтыр ӧтмунӧм, кутшӧм пай сійӧ пуктӧ коми йӧзлысь олӧм бурмӧдӧм вылӧ. Алексей Габов куим во юрнуӧдӧ Коми войтырӧн. Съезд водзын миян снимайтан котыр паныдасьліс Алексей Ивановичкӧд. Сылӧн кывъяс серти, котырлӧн могыс — воны быд делегаткӧд ӧти кывйӧ, уджавны вензьӧтӧг. Талун тайӧ оз пыр артмы. Ме тіянлы сразу верма висьтавны, мый мӧд ногыс оз вермы лоныс. Кор власть оз кыв общественностьӧс, сэки мый артмӧ? Революция. Вот. Сы вӧсна Коми войтырыс и вӧлі вӧчӧма сы вылын, медым сёрнитчавны, уджавны пызан сайын. Медым найӧ кылісны миянӧс, ми кылім наясӧс. Ме гӧгӧрвоа, мый дзик ставсӧ, мый ми кӧсъям, ӧти лунӧн он вӧч. Но, по крайней мере, унатор миян вӧлі сэтшӧм, кор миянӧс кылісны, кыдзи Коми войтырлысь шыӧдчӧмсӧ, сійӧ нефтеперерабатывающӧй шламоприёмник, кор Шелья юр бокын вӧлі кӧсйӧны вӧчны. Сійӧ, кор кык министерство, Министерство природы и Министерство промышленности ӧтлаӧдісны, и ми шулім, мися, колӧ юкны наясӧс. Ми шыӧдчылім Сергей Анатольевич дорӧ, медым отменитіс приказ Министерства образования, медым коми кыв дугдыны велӧдны январь тӧлысьсянь 18-ӧд во кыдзи государственнӧй, и медым вӧлі сэки бӧрйӧм вылӧ сійӧ приказыс петӧма, медым бӧрйим оз. И сійӧ кыліс миянӧс. И дерт жӧ, унатор мӧдтор, кор ми правительствокӧд ӧтлаын уджалім и ӧтлаын вӧчим ӧтувъя удж. Медшӧр могыс Коми войтыр ӧтмунӧмлӧн — видзны коми кыв. Бӧръя воясӧ чужан кыв велӧдны дугдӧны оз сӧмын каръясын, но и весигтӧ сиктъясын. Тайӧс казялісны котырӧ пырысьяс, кор заводитісны ветлӧдлыны районъясӧд. Вит воӧн коми кыв, кыдзи чужан кыв, дугдісны велӧдны 25 процент челядь. И весигтӧ коми семьяясын кыв велӧдӧмысь эновтчисны. Алексей Габов пасйӧ, медым челядьыс кӧсйисны велӧдны чужан кыв, колӧ, мед найӧ аддзисны талысь коланлунсӧ. Коми кыв велӧдысь челядьлы колӧны торъя кокньӧдъяс. И талунъя лун кежлӧ миян сэтшӧм эм помка, мый колӧ вӧчны ставсӧ, кутшӧмкӧ мотивация челядьлы, содтӧд кутшӧмкӧ стипендия студентъяслы. Медым челядьыс, кодъяс помалӧны коми кыв кыдзи чужан кыв, дипломас кӧ налӧн эм, мед налӧн вӧлі льгота дополнительнӧй, но закон серти. Может, сійӧ торъя вӧчны фонд при главе Республики Коми, кытӧн коми кывъя челядьыс, кодъяс помалісны, вӧлі налӧн бюджетнӧй кутшӧмкӧ велӧдчӧм, стипендия дополнительнӧй вӧлі. И сэки мам-бать кутасны гӧгӧрвоны, мый коми кыв кыдзи чужан кыв колӧ велӧдны. Съезд вылӧ воисны 200 сайӧ делегат. Республикаса кар-районын уджалысь, водзмӧстчысь йӧз, мукӧд регионъясысь гӧсьтъяс. Налӧн кывъяс серти, уджыс быдлаын мунӧ, кыптӧны выль школаяс да челядь садъяс, туйяс выльмӧдӧны, видз-му овмӧсъяс сӧвмӧны. Шуам, Удораын районса Коми войтыр ӧтмунӧм отсӧгӧн Ёлькыб грездӧ вайӧдісны би. Воӧмаяс пиысь быдӧн кутӧ лача, мый аддзысьлӧмыс сетас кутшӧмкӧ бӧртас, результат, и мый власть кутас воны йӧзкӧд ӧти кывйӧ. Ми вӧзйим сэтчӧ, медым водзӧ стрӧитчасны социокультурнӧй центръяс, водзӧ медым локтасны миян дорӧ том специалистъяс. Миянлы колӧ выль поликлиника Кулӧмдінын, ми сійӧ тоже вопроссӧ вот кыпӧдам. Колӧ выль клуб Вӧльдінын, колӧны туйяс бурмӧдны сиктъясӧдз, дзоля сиктъяс тоже, медым миянӧс кусны. Школаяс миян тоже колӧ выльмӧдны, Помӧсдінын миян ӧні стрӧитчис, и таво уже кутас сэні велӧдчыны 400 челядь. И вот татшӧм и ичӧт, и ыджыд кӧсйӧмъяс миян эмӧсь, и ми эскам, мый сійӧ пӧртсяс олӧмӧ. Миян зэв уна проект нуӧдсьӧ, медбӧръя воыс, миян зэв ыджыд важнӧй проект, колян съездсянь, шуам, отчётнӧй. Ми лӧсьӧдім коми сёрнитана клуб Москваын, коді ӧтлаӧдӧ коми йӧзӧс, кодъяс сёрнитӧны комиӧн, кӧсйӧны казьтыштны, тӧдмавны выль ног, кутшӧмкӧ диалектъяс, гашкӧ, тӧдмавны. И нӧшта тайӧ клубас аддзысьӧны сійӧ йӧзыс, кодъяс кӧсйӧны тӧдмавны, тӧдмасьны коми кывкӧд, велӧдны коми кыв. И нӧшта вот миян клубӧ, например, волывлӧны некымын иностранец, коді велӧдӧны Москваын коми кыв, тӧдмасьӧны коми литератураӧн да традицияӧн. Ме шуа, мый экономика боксянь Москваын коми войтырлы сьӧкыдджык выступитны. Но культура да традиция да кыв видзӧм кузя вот серти, да, дерт, кокниджык. Сы вӧсна мый тані съезд вылын ми аддзысям уна коми йӧзкӧд. Ас йӧзкӧд аддзысьны сійӧ век жӧ бур, буртор. Для Ненецкого автономного округа съезд, он на самом деле тоже очень важен, потому что у нас на территории проживает очень много коми, и которые сохраняют связь и с Республикой Коми, и мы единое пространство, у нас у всех родственники, знакомые, друзья, как бы мы все живем в одном большом коми мире. Вот, ну, лично я, потому что я сам по национальности коми. И, конечно же, для нас очень важно, как этот съезд пройдет, какие решения будут приняты, как они в дальнейшем будут реализованы. Съезд вылӧ воӧм делегатъяс уджалісны некымын юкӧнын. Тайӧ экономика да вӧр-ва видзӧм, демография да дзоньвидзалун, кыв да образование кузя. Нӧшта мунісны сёрнияс и СМИ кузя. Кыдзи сы отсӧгӧн позьӧ видзны да сӧвмӧдны коми кыв. Вӧліны и торъя шыӧдчӧмъяс, шуам, лӧп-ёг идралӧм кузя. Нӧшта ыджыд юр висьӧм — тайӧ выль коми национальнӧй театрлы керка лэптӧм. Ставлы тӧдса, мый талун коми театрлӧн аслас сценаыс абу. Лои вӧзйӧма 2024-ӧд воӧдз театр кыпӧдны. Талун оз тырмыны коми кыв велӧдан электроннӧй учебникъяс, коми кывъя методистъяс сідзжӧ абуӧсь. Таысь кындзи резолюцияӧ лои вӧзйӧма и туйяс дзоньталӧм, выль ФАП-ъяс восьтӧм и уна мукӧдтор. Кольӧм съезд вылын кӧ резолюцияӧ лои пыртӧма 100 сайӧ вӧзйӧм, таво этшаджыкыс, тыдалӧ, эз жӧ ло. Коми йӧзлы абу веськодь, мый лоас аски республикакӧд. И дерт, талун, гашкӧ, оз сэтшӧм чорыда вензьӧмъяс мунны съезд вылын. Но век жӧ коми йӧзлы оз позь бокӧ кольны. Быть колӧ вӧзйыны, висьтавны, мый оз тырмы коми сикт-каръясын, мый позьӧ вежны. Артмас-ӧ став вӧзйӧмсӧ пӧртны олӧмӧ локтан нёль воӧн, петкӧдлас кад да коми войтыр.